поле там сарт ватыр. Мына жактан тасып ватыр го. Короче, маса деген өлтіріп алдыр го, маса. Жабылып ватыр талап. Шақпаған жерлері қалмады ше, короче. Маса деген сұмдық екен, өлтіріп ватыр жабылып. Бүкіл денеміз қышып кетті ғой. Өш кеш батты, қараңғы болды ше. Полядан кіріп шығып келедік мы вообще. Поляға кіру не стой деген негізінде. Страшно екен, да ме? Жолы деген енді. Ужас. Чығатын қамыс деген машин бойымен бірдей бұны. Пети тони гайдейтін дарын бәр поляға кіреме екен осылай. Мен ғанама кіріп отқан поляға. Қанжангелден шықтық қой ұйықтап. Неше түнде келгенбіз Қанжангелдіге. Демал, шықпаққа сағат 8.
ойланып тұр ғой жатам. Жамбыр жауайын деп тұр ма? Әйтеуір бірдеңе жауайын деп тұр. Саршағанға келдік, Саршаған деген. Бүйтіп Саршағанға да жеттік әйтеуір. Енді ішкені жүрсіп құдаға қаласа, ары қарай да жетіп қаламыз Қарағандыға да. Шағанның үшінің осы ерін істеу жүрмі жолдың үстінде. Сары шаған деп салып атқан жолы да кейін магазин сары шағанның ішіне кірмейтін қылам екен, сыртымен өтетін қып магазиндарда. Оның үшіне машина кірмейтін болса кәдімге саудаларды азайып болатын жарым сары шағанның. Аттего, Мерседес Аттего. Ал мешіт. Саршығанның мешіті. Бұны артында вокзал. Бұны артында вокзал. Гүлшат деген ауылға келдім. Гүлшат. Енді ұйғамаған ғой негізінде баштемеш. Бәрі көшіп кеткен ғой баштемеш. Сталовый істеп тұр, бірақ бұған да адам тоқтай қоймайды жөнсіз. Стоянка. Платный, бесплатный ма или платный туалеттер. Гүлшат. Балқашқа примерно 50 км қалды ау деп. Балқашқа 50 км деп. Балқаш 50 км, Қарағанды 421 дейді. Үстіп келедіміз жәлім. Балқаш. Балқашқа келдім. Резден өттік. Сағат 4 болып болмайын маршын. Ағашқа келдік. Газ деген деді, машина деген страшна көбе. Әді газелді жүрген көзді, газ көй үшін 2 сағат тұратын екзе бірақ көді. Өтшерек там. Аздан толып тұр машина деген толып. Аназа ол жерінде. Сыртына шықты екен ғой. Газет жоға екен қайда. Жеңіл машина. Ақшатау деп Ақшатауға келдік. Жамбыр жауып өткен екен аяққа. Жердің бәрі су болып отыр ба? Жамбыр жауып өткен. Кәдімгі жоқ. Күздің белгісі ма? Кәдімгідей салқын болып қапты жоқ. Терезелердің бәрін жауып болды. Кәдімгідей салқын болып тұр жоқ. Ақшатта ожы Северің Багадасы жоқ. Газ
газель жан даласы өліп келеді мына газель ше. Алғын жасап маған. Қайда барады деймінде жан даласы. Балқаштан өттік. Ана паласаны біткен нақ башпайсыздар деймінде. Машиналар сыймай адыр ғой мына паласаны. Баяғы жабық, баяғы табушный жоқ тоқтайтын. Не то, да вообще. Ортада бір машина тұрып жана, сыймай өтті қой жерден. Тоқтау керек, ашу керек, ана баласы бітті, ашып білмеймін. Не күтіп отыр оны ашпай. Ашып берсең келеді, құс болады деді. Мен аяқта обочина да жоқ, нормально тоқтайды. Аман есен. Аллаға шүкір.